Je fais des Belles et la Bête presque tous les week-ends depuis un bon moment. Alors, La Belle et la Bête, chanson chantée par Mrs. Samovar, dont la voix appartient à l'origine à Angela Lansbury. Chanson chantée au moment où donc La Belle et la Bête découvrent leur amour dans ce ravissant hall, dans cette salle de danse plutôt, avec des anges sur les plafonds, une super belle robe pour la belle évidemment. Angela Lansbury a chanté cette chanson, elle a fait l'enregistrement en tout cas à New York, et comment il s'appelle déjà ? David Friedman, donc le chef d'orchestre, avait réuni pour l'occasion un ensemble de 60 musiciens, un petit peu plus, et il savait pas du tout ce à quoi allait ressembler la musique. Est-ce qu'il devait la faire plutôt rapide? Est-ce qu'il devait la faire plutôt lente? Donc il a chargé Angela Lansbury de la chanter à son rythme et de voir ce que ça donnerait avec l'orchestre qui allait suivre. Ashman, qui est un collègue de Friedman à l'époque, conseille à Friedman de retirer une partie de l'orchestre. Donc il lui explique que si l'orchestre était moins présent dans la musique et qu'il y avait moins d'instruments avec une voix plus accentuée de Madame Lansbury, peut-être que le résultat serait différent. Et ce qu'ils ont fait, ils ont arrêté toutes les entrées de cordes. Et du coup, c'est ce qui a tout changé, c'est ce qui a donné notre version de La Belle et la Bête, comme on la connaît aujourd'hui, même si elle a été changée une bonne dizaine de fois depuis, dans les différents films, dans les différentes reprises, etc. Voilà, alors, vous
vous avez dû le remarquer, je n'ai pas pris la chanson originale. Pourquoi j'ai fait ce cover de base? Parce qu'on m'a beaucoup encouragé à le faire. On m'a dit, je suis sûr qu'avec de l'entraînement, tu peux y arriver, etc. Je remercie ces personnes, donc autant des personnes que je ne connais pas, qui m'ont écrit ça en commentaire, que Elodie, une très bonne amie à moi, et une très bonne chanteuse également. Voilà, c'est fait. J'espère que le résultat n'est pas trop catastrophe. J'ai essayé de faire ça sur les instrumentaux originaux, sur toutes les versions qui existaient, mais j'y arrive pas. Si vous voulez, moi j'ai aucun problème pour chanter, j'ai pas de mal à faire ça pour pas toutes les chansons, mais il y a un bon nombre de chansons que j'arrive à chanter à condition que l'instrument prenne ma tonalité et pas que je prenne la tonalité de l'instrument. Parfois c'est trop grave, parfois c'est trop aigu, c'est super chiant. Du coup j'ai fait des recherches, j'ai trouvé un guitar cover qui n'était ni trop haut ni trop bas, et voilà, j'ai réussi à vous faire ça. En attendant, je continue de travailler sur les autres versions en espérant pouvoir en faire une un jour. Sur ce, j'espère que ça vous a plu. N'oubliez pas comme d'habitude de liker, de commenter, de vous abonner. Et on se retrouve la semaine prochaine pour je ne sais pas trop. Certainement un cover. Aucune idée. Voilà. Bisous à tout le monde.